Битарты Вячеслав фембӕлд Финляндийы минӕварады делегацийы уӕнгтимӕ. Семӕ ӕххӕстбарджын министр Анти Хилантерӕ. Уазджыты балцы сӕйраг хӕс у культурон-гуманитарон ӕмӕ наукон-ахуырадон бастдзинӕдтӕ фӕфидардӕр кӕнын. Битарты Вячеслав уазджытӕн рарфӕ кодта ӕмӕ сын радзырдта, ахӕм фембӕлдтытӕ куыд ахсджиаг сты, уый тыххӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бафиппайдта, бастдзинӕдтӕ ӕрмӕст культурӕйы нӕ, фӕлӕ ма экономикӕ ӕмӕ бизнесы дӕр кӕй хъуамӕ уой. Ӕнтыстджын ӕмгуыстадӕн та ис ӕппӕт уавӕртӕ. Туризм ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады зонгӕ кӕндзыстӕм кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ, загъта Битарты Вячеслав. Уазджытӕ дӕр фӕбӕрӕг кодтой, ӕмгуыстадмӕ цӕттӕ кӕй сты ӕмӕ бахастой бизнес-форум саразыны хъӕппӕрис. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг уазджытӕн скодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын загъта, ирон зӕххыл сыл кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй кӕй ӕмбӕлдзысты, уый. Хочу также высказать уверенность, что ваш приезд послужит дополнительному укреплению взаимоотношений прежде всего России и Финляндии, ну а мы как республика в составе Великой России тоже готовы принимать активное участие в этом деле и в укреплении отношений, как культурных, так и экономических отношений.